Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sayyidul khalaiqi wal basyar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihil gharar. Ibadallah, ittaqullah. Minal fadlil khabar, wantahau ma nahakum bihi wa zajar. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa ya'fu an katsir. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon kudrah dan iradah inayah daripada Allah, geutanyoe pada malam nyang mulia nyoe ka lheueh acara demi acara. Pertama-tama, acara bunoe watée uroe dalam rangka geutanyoe peugét khanduri perayaan hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus deungon haul Abu Chik geutanyoe nyang ke-25. Seumoga talakée bak Allah, pertama-tama seudeukah-seudeukah ikhlas geutanyoe dan sumbangan-sumbangan daripada dermawan-dermawan dari masyarakat, talakée bak Allah beujeuet nyan keu saboh tabanas nyang meujadi singoh syufaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geukirém keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, pertama-tama, keumuliaan lôn tuan kepada Ketua Umum, Wakil Ketua Umum Dayah Uli Titi, dan seluruh dewan-dewan guru dan meunan cit Ketua Rabithah Alumni Dayah Uli Titi dan seluruh anggota dari alumni-alumni Dayah Uli Titi. Kemudian meunan cit, sebagaimana bah lheueh tanyoe deungoe bunoe, riwayat ataupun manaqib-manaqib dari Abu Syik nyang ka lheueh geusampaikan bunoe oleh Ayah Muzakir dari gobnyan teumpat tinggai di Lam Sayun. Kemudian meunan cit, keumuliaan lôn tuan kepada Tu Bulqini, gobnyan salah sidroe sebagaimana ka geubri thée bak geutanyoe bunoe, nyan ureuëng nyang beuet cit bak dayah tanyoe bak mantong Abu Syik. Nah, bahkan teumpat tinggai gobnyan blah noe kama Abu Syik, blah déh teumpat tinggai gobnyan, cit binéh Abu Syik nyan. Nah, nyang ka lheueh bunoe geupeuék seumangat geutanyoe dalam hal untuk tanyoe menuntut ataupun mencari ileumé nyang ridha Allah, nyang bandum ileumé nyoe untuk tanyoe beuramal. Meunan cit, ka lheueh geutanyoe deungoe cit bunoe dalam keulebihan uroe lahé Nabi geutanyoe, yaitu oleh Abu Hasan bak Sukon. Gobnyan ka lheueh peugah bunoe, memang putra dari meunasah dayah. Nah, gobnyan teumasok nyang syatat-syatat ataupun sekretaris dari Abu Syik nyang geuyue salin kitab-kitab Abu Syik, teumasok nyang geusalin oleh Abu Hasan. Teumasok kitab Tasyrih, kitab Tauhid, teumasok nyang gobnyan salin-salin sebagai penyambung tangan daripada Abu Syik. Nyang kitab-kitab Tasyrih, gobnyan nyang cetak dan ka geutasahih pat-pat nyang kadang-kadang ibarat-ibarat nyang kureueng muphom geutanyoe, le nyang ka geuubah-ubah, beserta na geutanyong cit bak lôn. Kiban lagée nyoe kureueng muphom bacut untuk ubah-ubah. Meunan cit, keumuliaan lôn tuan kepada seluruh hadirin hadirat nyang ka berhadir malam nyoe. Kemudian nyang ulôn cintai kepada seluruh santriwan dan santriwati. Nyang ka malam nyoe ka meusapat geutanyoe malam nyoe, padum acara demi acara bunoe nyang ka lheueh tanyoe deungoe dan meunan cit nyang pokok geutanyoe beu-ék seumangat geutanyoe dalam tamita iéleumé. Iéleumé lheueh tamita nyoe untuk geutanyoe beuramal. Leubeh-leubeh bak akhé-akhé zamon nyoe. Nyoe akhé-akhé zamon nyoe, nyoe ka na rateb. Nyoe ka na rateb. Rateb la ilaha Allah. La ilaha Allah. Lafaz ila jiboh. Padahai nyan kalimah nafi dan isbat. La ilaha Allah. La ilaha Allah. Ujong hana Tuhan. Hana ila bunoe, nyan ka na. Nyan beuteupeue geutanyoe bék sampai meusurok dalam rateb-rateb nyang lagée nyan. Maka Nabi geukheun bak saboh hadis, "La tazulu amru ummati sallallahu alaihi wasallam mustaqiman hatta taqumas sa'ah." Ya, Nabi kheun. Jadi Nabi kheun peue? Sentiasa hana gadôh-gadôh urusan umat lôn nyoe mustaqiman, dalam keuadaan lurus, dalam keuadaan béreh, beutôi, hatta taqumas sa'ah, sehingga teudong kiamat. Inan makna geutakwi teudong kiamat, hatta yaqrubas sa'ah, hingga ka toe kiamat. Kon teudong kiamat, hingga ka toe kiamat. Pakon meunan maksud hadis? Karena na hadis Nabi lom, "La taqumus sa'ah illa ala syirarin nas." Han teudong kiamat keucuali di tangan manusia-manusia nyang jahat-jahat. Han teudong kiamat, keucuali watée ka tinggai manusia nyang jahat-jahat. Maka maksud hadis bunoe, Nabi kheun sentiasa urusan ini umat mustaqiman béreh, mana hatta taqumas sa'ah, hingga toe teudong kiamat. Kon kiamat, toe teudong. Rupanya, yoh gohlom teudong kiamat, ka toe kiamat, geupeupeuet lé angén Allah Taala. Angén rihun thayyibah, angén nyang baik. Lalu watée jipeuet angén nyan, ureuëng mukmin agam, ureuëng mukmin inong, bandum meuninggai. Bandum teukabat roh, teucok nyawöng watée jipeuet angén nyan. Keucuali nyang hana maté, nyoe kheueh syirarun nas, nyang teubrok-brok manusia. Nyan watée ka tinggai nyan kheueh, kheun Nabi, watée nyan teudong kiamat. Maka kareuna nyoe kheueh hadis bunoe, makna han gadôh-gadôh urusan ini umat mustaqiman, mana hingga teudong kiamat, hingga toe teudong. Nah, supaya bék meuneuntang ngon hadis bunoe, "La taqumus sa'ah illa ala syirarin nas." Jadi maksud bunoe toe teudong. Rupanya gohlom teudong kiamat, awai meuninggai lé ureuëng mukmin agam, ureuëng mukmin inong. Nyang tinggai kafé-kafé teuh. Maka jih meunan cit Nabi keumbali saboh hadis, "La taqumus sa'ah hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah." Nah, Nabi kheun, "La taqumus sa'ah hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah." Han teudong lé kiamat, kheun Nabi, keucuali hana toe ucapan lé dalam bumoe nyoe Allah, Allah. Maka watée hana nyoe, nyoe keuh ka lam jaroe kafé-kafé. Meutalakée bak Allah, bék rôh tanyoe dalam hal nyan. Nyoe meunyoe gohlom nyoe, kiamat han teudong lé. Maka jih jinoe takalon macam ditomprong teuhadab iktikeuet-iktikeuet tanyoe. Nyan ureuëng peutrok kiamat. Ma bék rôh tanyoe. Nabi kheun han teudong kiamat keucuali di tangan manusia jahat. Ya, hana toe meuratéb lé, na ratéb jiubah-ubah. La ilaha Allah, la ilaha Allah. Meuratéb. Padahai kalimah nyan kalimah nafi dan isbat. Meunyoe ila gadoh isbat, nafi tu, tiada Tuhan, tiada Tuhan. Nyang meunan, la ilaha Allah, tiada Tuhan, Allah. Kon kecuali Allah. Nah, iboh ila tikrak kalimat gadoh, reuloh makna. Nah, makanya ureuëng peutrok nyang ata Nabi peugah. Nah, karena meunyoe hana trok nyoe, kiamat han jiteudeung ilée. Tuléh Nabi, tuléh Nabi. Nyoe keuh tanyoe tamita iéleumé, ha, bék keunong peungeut masalah iktikeuet-iktikeuet lagée nyan. Ha, ditomprong iktikeuet-iktikeuet nyan. Sehingga oleh Nabi keumbali saboh hadis, "Inna lillahi azza wa jal malakan yunadi kulla yaumin, man khalafa sunnata Rasulillah lam tanalhu syafa'atuh." Ha, peugah Nabi, "Inna lillahi azza wa jal malakan yunadi kulla yaumin, man khalafa sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam tanalhu syafa'atuh." Nabi peugah. Nah, bahwa bagi Allah, peugah Nabi, na sidroe malaikat yunadi, geuumum, kulla yaumin, tiep uroe. Hana teudeungoe tanyoe. Tiep uroe geuumum, peue geuumum? Barang sigasoe meuneuntang deungon sunnah Rasulullah, hana peupreh deungon uroe kiamat syafaat Nabi. Nyan meunan, nyan tiep-tiep uroe, tiep-tiep uroe nyang meumeulekat. Teuma geutanyoe hana tadeungoe. Bah tiep uroe geuumum nyan. Tunadi kulla yaumin, tiep-tiep uroe. Nah, tiep-tiep uroe. Barang sigasoe mukhalafah deungon sunnah Rasulullah, lam tanalhu syafa'atuh, hana peupreh syafaat Nabi singoh. Hana peupreh. Nabi singoh uroe kiamat na syafaat limong macam. Nyang peurtama geusyafaat lé Rasulullah lam blang padang mahsyar. Geukheun nyan syafaatil kubra, syafaat paleng rayeuk. Nabi-nabi laén nafsi-nafsi. Nabi laén nafsi-nafsi. Ban tajak syafaat nafsi-nafsi nabi laén. Watée trok Nabi geutanyoe geuidhin lé Allah untuk syafaat. Keupeue geusyafaat blang padang mahsyar? Supaya bék treb manusia meuputa-puta blang padang mahsyar. Nyoe syafaat kubra. Nyan hana nabi laén. Beleng ka tateupeue sejarah tanyoe, jak Nabi Adam nafsi-nafsi. Jak Nabi Nuh nafsi-nafsi. Ha, nyan syafaat paleng rayeuk. Nyan ureuëng-ureuëng mukhalafah ngon sunnah Rasulullah bunoe, ha, nyan hana peupreh syafaat. Ha, berarti nyan syafaat paleng rayeuk singoh. Bék treb geutanyoe blang padang mahsyar. Seungkira geupeugah, geutanyoe tateupeue pangkat Nabi Saidina Bèk taingkar tanyoe Saidina Rasulullah. Nabi geukheun bak saboh hadis peue geukheun? Geukheun lé Nabi bak saboh hadis, "Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah wala fakhra." Nah, Nabi. Lôn kheun Nabi, sayyid aneuk Adam uroe kiamat teungoh. Wala fakhra, tapi lôn hana mong beuleubeh brat bak nyan. Nyan Nabi. Sayyidu, sayyid. Maka pakon Nabi uroe kiamat geukheun sayyidu meunan? Karena uroe kiamat, jangankan ureuëng Islam, kafé sendiri, watée jikalon keumuliaan Nabi bak Allah Taala, jiakui sayyid. Nyoe keubiet Muhammad sayyid. Watée kalon keumuliaan Nabi bak Allah Taala, kafé jiakui sayyid. Di uroe kiamat. Uroe kiamat. Maka jih Nabi geupeugah pangkat droe singoh. Uroe geupeugah pangkat singoh. Nah, lôn sayyid aneuk Adam bak uroe kiamat. Tapi wala fakhra, leubeh bak nyan Tuhan jeuet lheueh namong ngon Nabi. Sayyid uroe kiamat. Jadi, peugah-peugah uroe kiamat, ha, nyang keuh kana singoh jiakui bunoe. Kafé sendiri beutôi Muhammad sayyid. Geutanyoe tatem akui sayyid Nabi Rasulullah, ha, keu Nabi nyan. Nyoe tateupeue ka trok nyang Nabi tatem kheun sayyid, uroe kiamat singoh hana treb lam padang mahsyar. Nyang tateupeue nyoe. Maka kana nyoe keuh nyang teumasok syufaat nyang paleng rayeuk nyang blang padang mahsyar. Bèk treb meubuta-buta blang padang mahsyar. Kemudian nyang keudua, syufaat nyang keudua, geusyufaat lé Nabi keu ureuëng jatah tamong syeuruga. Nah, tuwoe jatah tamong syeuruga, Nabi syufaat, jatah tamong laju syeuruga. Nyang jatah tamong syeuruga. Óh lheueh nyan mantong syufaat Nabi lom. Ureuëng nyang tauhid, nyang tauhid, nyang ka tamong lam nuraka. Ka lam nuraka deungon geutot keudeh. Nabi lam nuraka geutamong. Geujak cok awaknyan lam nuraka. Tapi ahli tauhid. Ahli tauhid. Hana peucit, karena nyan salah-salah. Geutot ilée, ha, Nabi nyan masôk syufaat. Nyan hana Nabi laén. Ha, lam nuraka ya tamong uleh, ya cok. Ha, lé Nabi nyan. Ureuëng nyang ka tamong nuraka pih ahli tauhid. Kemudian syufaat lé Nabi lom keu ureuëng dalam syeuruga untuk ék tingkat. Nah, untuk keunan Nabi syufaat geutanyoe, untuk ék tingkat. Karena lam syeuruga kadang tingkat miyueb. Syufaat lé Nabi untuk ék tingkat ateueh. Syufaat lé Nabi. Óh lheueh nyan teumasok syufaat lé Nabi keu ahli nuraka. Pih khusus sidroe keu Abu Thalib. Tapi kon untuk teubiet bak nuraka, untuk peuphôi azeub Abu Thalib. Peuphôi. Laén hana. Ha, jadi trok keunan Nabi kiban syufaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peuphôi keu Abu Thalib. Maka keu bak saboh hadis, seuphôi-phôi azeub ureuëng kafé lam nuraka Abu Thalib. Nyan paleng phôi syufaat Nabi. Hana pakon, tuleueng rhueng Rasulullah dalam peujuang agama, Abu Thalib tuleueng rhueng Rasulullah. Tapi bak bacut han geutem ucap kalimah syahadah. Watée gobnyan keuneuk meuninggai, geukheun lé Nabi, "Hai Asyud," katanya, "neukheun dua kalimah syahadah nyan tem kheun ton jaminan tamong syeuruga." Han geutem kheun. Tapi Nabi nyan dum weueh geusyufaat cit. Tapi kon untuk teubiet, biasalah, kon untuk teubiet. Untuk phôi azeub. Ha, meunyoe kana ureuëng kafé nyang maté kafé, lam nuraka hana teubiet. Tapi phôi azeub. Ha, maka iwa saboh hadis, teuphôi-phôi azeub ahli nuraka Abu Thalib. Maka dengan demikian, ayah Nabi, mak Nabi hana lam nuraka. Biasalah, telah itu geutanyoe. Ha, ka ayah Nabi, mak Nabi hana lam nuraka. Pertama-tama gobnyan meuninggai lom fitrah. Apalagi dalam sejarah, watée Nabi geujak di Arab, mukjizat geubri keu Nabi lé Allah. Udeb teuma bandua ureuëng chik geuucap dua kalimah syahadat. Anan takalon bak lahé hadih bunoe. Kalaulah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, pakon keu Abu Thalib leubeh phôi? Ayah ilée. Nyoe kon KKN katanya lé ka. Wak droe lé, wak droe pih lé, nyan wak gob pih lé. Wak droe. Lah calon keuchik, wak droe nyan lé pih ka. Calon camat, calon bupati, awak droe bèk. Meunyoe nyoe ayah Nabi, nyang ilèe Nabi bantu, ayah mak. Abu Thalib, tanda ayah Nabi, mak Nabi, bèk peugah-peugah lam nuraka. Pertama gobnyan meuninggai teuma fitrah. Allah ka lheueh kheun, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Kamoe kheun Tuhan hana meu'adzab saboh-saboh golongan, saboh-saboh kaum, sehingga meukirém lé rasul. Meuninggai ayah Nabi, meuninggai mak, meuninggai ayah Nabi, Nabi mantong lam kandongan. Meuninggai mak, padum thôn Nabi? 6 thôn. 6 thôn, kan? Gohlom Nabi jeuet keu rasul. Mantong kheun zaman fitrah. Maka bèk keuneuk taki, tengok bak ureueng taki, nyang keu peunteng that, tengok meunan ileumèe. Bèk taki lé ureueng taki. Inoe awah that, nyang teurak khatib hana model nyan inoe. Iboh lafaz illa. Padahai kalimah nafi isbat. Nyang kana. Nyan awaknyan, nyan dum Nabi geusyafaat keu geutanyoe. Maka kana nyoe keuh geutanyoe patut that, ya, taingat keupada syafaat-syafaat Rasulullah, keupada bantuan-bantuan Rasulullah teuhadap geutanyoe seulaku umat Nabi. Maka dalam hal nyoe keuh, geutanyoe dalam merayakan uroe lahé Nabi nyoe, sebagaimana bunoe ka geupeugah lé gurèe Teungku Abu Hasan, untuk geutanyoe syafaat khanduri keu Rasulullah nyoe, nyoe beutaingat jasa-jasa Rasulullah teungoh uroe kiamat. Ingat, jasa-jasa Nabi uroe kiamat dari blang padang mahsyar pun. An tamong syeuruga mantong syafaat jeuet ék tingkat. Ureueng nyang ka tamong nuraka ahli tauhid, jak cok lé Rasulullah. Jeuet tabalah jasa Nabi nyang lagèe nyan. Apalagi mantong udép Rasulullah. Nabi geukheun, "Hayati khairul lakum." Udép lôn kheun Nabi manfaat keu gata, geukheun bak sahabat. "Wa mamati khairul lakum." Wafeuet lôn kheun Nabi manfaat keu gata. Udép manfaat keu geutanyoe, wafeuet Nabi manfaat keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe kadang-kadang, meunyoe udép kadang-kadang manfaat keu geutanyoe. Hai panyang umu gurèe-gurèe teuh mantong tabeuet, watèe meuninggai, habéh. Kadang-kadang udép nyoe bahaya geutanyoe, hai mantong pancuri udép. Habéh teulop-teulop tanyoe, honda-honda tanyoe habéh gadôh. Meukeun bagah teumeunoe Allah bilahu beliau nyan lah. Bèk habéh lom teupeu. Tapi udép Nabi manfaat keu gata. Wafeuet lom manfaat gata. Oleh sahabat geukheun, "Ya Rasulullah, inna hayataka qad alimna, inna hayataka khairul lana." Kamoe ka yakin, Rasulullah, meunyoe droeneuh udép manfaat keu kamoe. Neujak bri mau'izah-mau'izah göt-göt lé Nabi, bri peulajaran. "Wa kaifa mamataka kana khairan lana?" Pakriban wafeuet Rasulullah manfaat keu kamoe? Biasa dia meunyoe udép ka manfaat. Nyang meusah geutanyoe, nyang ka meuninggai ka rugoe, rugoe tanyoe. Maka kheun Nabi, "Hayati khairul lakum ma dumtu fikum bil mau'izah hasanah." Udép lôn manfaat gata seulama lôn bri mau'izah-mau'izah hasanah. Tagét-gét Nabi. "Wa mamati khairul lakum, li'anna a'malakum tu'radu alayya fi kulli yaumin isnin wal khamis. Fama ra'aituhu khairan istabsyartu bih, wa ma ra'aituhu ghaira dzalik istaghfartullah." Astaghfirullah. Watèe Nabi kheun, meunyoe udép lôn kheun Nabi manfaat gata, meunyoe lôn mantong lôn bri peulajaran nyang gét-gét. Keumudian wafeuet lôn manfaat gata, li'anna a'malakum kheun Nabi. Karena amal-amal gata tiep uroe Senin dan uroe Kamis geuba bak lôn lé malaikat. Lôn geuba baru pi ulama tadi. Geuba bak kubu Rasulullah. Tiep Senin tiep Kamis. Keumudian watèe trok bak lôn kheun Nabi, "Fama ra'aitu khairan, ra'aitu khairan," toh-toh nyang lôn kalon gét amal-amal gata nyoe, istabsyartu bih, lôn geumbira that kheun Nabi. Jadi seunang Nabi, meunyoe tanyoe umat Nabi yang selalu dalam patéh taat perintah Allah. Nabi geumbira that. Teuma watée lôn kalon nyang kon lagée nyan, kheun Nabi, lôn lakée amphon bak Allah Taala. Ha, ureuëng nyan kheun Nabi, hubungan Nabi ngon tanyoe. Ha, geulakée amphon. Ha, keusalahan tanyoe, geulakée amphon bak Allah Taala. Nyan dum. Ha, nyan dum. Ha, masalah hubungan geutanyoe ngon Rasulullah. Maka kareuna nyoe kheueh mungken meutamah seumangat geutanyoe, mungken meutamah geumbira dalam tapeugöt peurayaan uroe lahé Rasulullah. Keumudian meunan cit, ha, geutanyoe seulaku santri-santriwati, santriwan, santriwati, ha, sebagaimana ka geupeuék seumangat, ha, lé gurée tanyoe lé tu bunoe, untuk seumangat tanyoe dalam mita iéleumé, bahkan oleh Sya'bi, geukheun lé Sya'bi, "Lau kana rajulun safara min aqsa Syam ila aqsa Yaman, wa yata'allamu kalimatan minal ilmi lam yudayyi' safarahu." Ha, kheun lé Sya'bi. Kalaulah sidroe-droe ureuëng geumusafir gobnyan safara min aqsa Syam ila aqsal Yaman, dari bak pucôk lawét-lawét nanggroe Syam, bak ujong that, geujak keudeh trok aqsal Yaman, bak pucôk Yaman. Maksud jih, begitu jiôh perjalanan. Keumudian jitôb keudeh peue nyan, "Wa yata'allamu kalimatan minal ilmi." Geujak meurunoe satu kalimat nibak iéleumé. Kon tamat kitab, satu kalimat. Nyan dum jiôh geujak. "Lam yudayyi' safarahu." Nyan hana sia-sia jih bak safar nyan. Nyan mantong saboh kalimat. Nah, nyang begitu jiôh nyan, jak mita iéleumé. Mantong saboh kalimat. Nyan bah hana sia-sia, bak safar ka habéh minyeuk moto, ka habéh nyoe, ka habéh jih, bak saboh kalimat nibak iéleumé. Meupeulom tanyoe, tamat mantong Taqrib tabeuet. Óh lheueh tamat Bajuri lom, tamat Fathul Mu'in lom, tamat lom kitab Mahalli, meunyan tamat lom kitab Fathul Wahab, ka kon saboh kalimat lé, padum saboh yum tanyoe. Ha, nyoe dum saboh kalimat bunoe hana sia-sia. Ha, bèk peugah-peugah ureuëng mita iéleumé nyan hana ujong. Keumudian meunan cit oleh Ayyub ibnu Musa, an abihi, an jaddihi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Ayyub, aneuk Musa, Ayyub geucok bak ayah, aneuk Musa. Ayah gobnyan geucok bak cik Ayyub, bak cik lom. Gobnyan geucok nibak Rasulullah. Geukheun lé Ayyub bak aneuk, nyoe dasar haba ni Nabi. Geukheun bak aneuk, qala li ibnihi, "Ya bunayya, hai aneuk lôn, ta'allamil ilma, tameurunoe aneuk iéleumé, tajak beuet. Jak beuet hai aneuk iéleumé. Fa illam yakul laka malun, fa illam yakul laka jamalun, kanal ilmu laka jamalan. Wa illam takul laka malun, kanal ilmu laka malan." Nah, jadi kiban maksud jih, kheun bak aneuk, hai aneuk, tajak beuet mita iéleumé. Meunyoe sigra gata aneuk hana dhé gata. Ha, fa illam takul laka jamal. Meunyoe gata hana dhé aneuk, kanal ilmu laka jamal. Ban kana iéleumé gata ka dhé hai aneuk. Ban kana iéleumé gata ka dhé hai aneuk. Ié cahya lé iéleumé. Gurée Imam Syafi'i, Muslim bin Khalid, awak negro, awak Zanji, itam coklat. Nyang gurée Imam Syafi'i, coklat. Mufti nanggroe Makkah. Geuidhin lé Muslim bin Khalid Imam Syafi'i untuk fatwa huköm nanggroe Makkah. Atau 15 thôn. Tapi karena leubeh iéleumé bah meunan warna geucom jaroe lé Imam Syafi'i. Makanya lé peugah meunan, Falau lam takun, meunyoe hana bri gata cantik, adalah ileumèe gata jeuet cantik. Cok. Padahai nyang takalon ureueng nyan, coklat ureueng. Ha, berarti nyan dum dipeutih ileumèe. Dum ileumèe. Meunan cit, meunyoe gata hai aneuk, ha, gata hana harta, adalah ileumèe gata jeuet keu harta. Makiban maksud na ileumèe kaya, boleh jadi. Ha, boleh jadi cit. Ha, watèe na ileumèe, ha, berarti gata, meunyoe gata hana harta hai aneuk, watèe na ileumèe, ileumèe nyan jeuet keu harta. Ha, mata kalon nyoe, ha, keulebihan ileumèe bunoe. Jadi nyang teubaik peugah-peugah ureueng peuet nyoe hana ujong. Rei brok, icôm jaroe lé gob. Walaupun kon nyang peureulèe teuh lé gob, kon nyang peureulèe. Ha, gata hana dhé, tapi gata jeuet keu dhé gara-gara na nyan. Ha, meunyoe gata hana harta, watèe na ileumèe, gata ka na harta. Jadi nyan dum, ha, geukheun oleh Ayub bunoe, ha, bak aneuk. Maka jih keuh beuék seumangat geutanyoe lom, ha, dalam tamita ileumèe, ha, seumoga geutanyoe memang nyang mita ileumèe bèk nyang kasat jih geutanyoe. Nya, bèk kasat icôm jaroe lé gob, bèk nyan nyang ka laén nit nyoe ka. Ha, pokoknya nyan jijak keudroe. Ha, dan bèk kasat nyoe ka harta. Tapi meunan beutateupeue ilèe keulebihan ileumèe. Nah, beuék, ha, geutanyoe meutamah, tamah seumangat geutanyoe bak mita ileumèe, ha, bèk keunong peungeut bak gob. Ha, leubeh-leubeh keu lagèe peugah bunoe, bak akhé-akhé masa nyoe, ha, nyoe le ureueng ka mubah-mubah iktikaf. Maka nyoe teumubah doa malaikat. Malaikat geukheun meunan geutanyoe mukhalafah deungon sunnah Rasulullah, hana peue preh syafaat Nabi deungon uroe kiamat. Ha, dan meunan cit. Ha, keu Nabi, kalau peugah keudroe lôn singoh Sayyidi waladi Adam. Ha, yaumal qiyamah, lôn sayyid aneuk Adam singoh bak uroe kiamat. Wala fakhra, lôn hana ambong walaupun ka lagèe nyan geujok lé Allah. Meunan geukheun lé Nabi lom. Wa biyadi liwaul hamdi. Lam jaroe lôn singoh beundera keupujian. Wa kullu nabiyyin hatta Adam wa man siwahu tahta liwa'i. Tiep-tiep nabi singoh, hingga Nabi Adam na, Nabi Adam dan nabi-nabi laén dibiyup panji lôn keu Nabi. Nabi kheun, "Wala fakhra, lôn hana ambong leubeh banyak." Hana geukheun lé Nabi lom. Ha. Wa khalata ahlal ilmi wal hukmi, wa janaba ahlaz zalali wal maksiyah. Ha, gata keu Nabi tameungon-meungon ngon ureueng nyang na ileumèe. Ureueng nyang ahli ileumèe tameungon, ureueng nyang teupeue huköm-huköm tameungon keu Nabi. Wa janaba, dan tapeujiôh keu Nabi. Ha, tapeujiôh lé gata nyan, wa janib, ha, tapeujiôh lé gata ureueng-ureueng ahli sesat dan ahli maksiat. Ha, bèk sampai, ha, geutanyoe jeuet meuturot. Hal nyan geukheun lé Nabi lom. Tuba liman amila bi'ilmihi. Bahagia that-that keu Nabi ureueng nyang tem amai deungon ileumèe. Nyang keuh lheueh na ileumèe, geutanyoe ta-amal. Tuba, bahagia that keu Nabi. Ha, ureueng nyang tem amai deungon ileumèe. Alan wa anfaqal fadla fi malihi, wa amsakal fadla fi qaulihi. Ureueng geutem deurma ata leubeh-leubeh nibak hareuta gobnyan. Ata leubeh-leubeh, hana cit Nabi geuyue mandum nyang meuseudeukah tanyoe ka. Ha, ata leubeh-leubeh. Ha, na ata leubeh-leubeh nyang tuba keu Nabi bahagia that, ureueng nyang tem deurma ata leubeh-leubeh bak hareuta gobnyan. Wa amsakal fadla min qaulihi, dan geuthon narit-narit nyang hana faedah, narit-narit nyang hana manfaat. Geuthon, han geumarit. Ha, geuthon nyan. Ha, nyan bukon Nabi bahagia that. Ureueng nyang aman ngon ileumèe, geutem deurma ata leubeh-leubeh bak hareuta, dan geutem thon nyang leubeh-leubeh bak narit-narit nyang hana faedah. Ha, Karena Nabi na jikheun bak saboh hadis laén, "Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas." Bahagia that kheun Nabi ureuëng-ureuëng nyang jipeulalée gobnyan lé aéb droe. Jadi, teungoh kalon keusalahan droe, keusalahan droe. Pat peulalée, an uyubin nas, nibak aéb-aéb manusia laén. Hana dum peugah ka gadôh. Lé baca-baca keusalahan droe. Nyang tuba keu Nabi. Di bahagia that kheun Nabi, peulalée lé aéb droe gobnyan. An uyubin nas, nibak aéb-aéb manusia laén. Hana meupeugah di pula lagée nyoe, gobnyan baca droe. Droe hana beutôi. Nyang bahagia kheun Nabi. Jadi, geutanyoe beu awai takheun, peubrok droe lé. Lagée Saidina Umar, atau peuet gobnyan, geuparit peue-peue nyang ka keureuja engkau-engkau droe nyoe. Cok ranteng, teupot droe nyan. Nyang keu syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Dipeulalée gobnyan lé aéb droe, nibak geujak baca-baca aéb gob. Nyan kheun Nabi, ya, tuba, bahagia that lagée nyan. Maka kana nyoe keuh, geutanyoe tabaca aéb-aéb droe tanyoe. Peue keusalahan-keusalahan droe, peue nyang na keukurangan bak droe. Keumudian lheueh tabaca, bèk baca mantong, ubah. Taubah, tabrok-brok bunoe, geutanyoe taubah. Lagée Nabi, lagée Allah Taala teuingat, "Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun," kheun Tuhan. Lalu geuceurita lé Allah peue-peue nyang teungoh keureuja. Keumudian lheueh geuceurita, geupeugah, "Fa yujazihi." Lalu lheueh geuceurita, geubalah lé Allah. Cok, adakah kheun Tuhan. Geuceurita mantong. Kon geuceurita nyoe, nyoe, nyoe salah. Ujong jih, "Fa yujazihi." Lheueh geuceurita brok-brok, meunyo tabrok, geubalah. Meunyo tagét, meunan cit geubalah tagét. Meunan cit nyoe, ban tabaca keuaiban droe, bèk baca mantong, keumudian geutanyoe ubah dalam hal sikap-sikap lagée nyan. Maka kana nyoe keuh, beumeutamah nyoe seumangat dalam mita iéleumé, nyoe bèk deungoe-deungoe ureuëng peugah buet nyoe hana ujong. Bunoe ka lheueh peugah, geutanyoe brok ban na iéleumé jeuet keu tem. Geutanyoe ka tem ban na iéleumé ka kaya. Tapi nyang ka saleh ka. Berarti keuneuk peugah, bèk hana meuho ujong nyoe. Atau kon nyang ka sat. Kon nyang ka sat nyoe. Tapi meunan nyang peugah bak aneuk oleh Ayub ibnu Musa. Jak beuet, jak beuet keu nyan. Meunyoe gata bunoe hana deh, ban na iéleumé ka deh. Makanya lagée Imam Syafi'i bunoe, Muslim bin Khalil nyan, geuitam. Tapi kiban meujual mé nyan, geuum-um, geucom-com nyan. Meunyoe leumah brok, geuum nyan, geuum nyan. Nyoe leumah brok. Nyan dum. Jeuet keu deh, ilhu lé iéleumé bunoe. Maka nyoe keuh beu-ék, meutamah geutanyoe seumangat lom dalam teumita iéleumé nyang geurida lé Allah. Bèk sabe dalam teukanan bak ureuëng chik tanyoe. Bèk sabe nyan, beutateupeue iéleumé nyoe peureulée keudroe tanyoe, kon keu ureuëng chik. Ureuëng chik geujok nyoe jeuet glah tanggong jaweueb ngon Allah. Tapi nyang iéleumé nyoe, peureulée keudroe. Bèk payah rajah ié sabe. Trok lé ayah awak droen, "Abu, nyoe rajah ié saboh, Pak." Hai tem beutah teuga nyoe lé, hai tem beuet. Rajah lé, pruh, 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 ya. Ya, bèk meunan lé, bèk meunan lé, ya. Bèk seumangat baroe. Orang neupeu, kujak bak ayah bak lôn. "Abu, nyoe aneuk hai tem beuet teuga, kiban Abu nyoe?" "Mak, kiban mak, rajah ié bacut, hai tem beutah teuga." Ha, toh useuha lé ayah lôn. Tanyong. Mak tanyong. Hana tabaca lagèe-lagèe nyan ka? Ha, tu baca, baca salah hanto tanyong. Oh, lheueh tabaca, ubah. Ubah. Ha, makin ban tapeugah. Ha, keunan ayah nyoe, hai tem ka, kai lagèe woe lom. Oh, ti woe gampông nyan. Ladôm jak na idin ka? Ladôm. Ladôm na idin di uroe dalam buku absen nyan. 3 minggu gampông. Nyan. Lé ketua keamanan nyoe hantom peugah dua droe nyan. Nyoe tapeuteubiet, hati kandai ah tapeuteubiet. Ya, tapi nyan dum, bendung-bendung, bantu-bantu, ya. Hati beuteupeue nyang leubeh nyoe, ha, nyoe peureulèe keu bantu. Kon keu ureueng chik, ureueng chik jeulaih tanggung jaweueb teungoh rot acara. Ha, ka lheueh aju teumpat beuet, ka lheueh tanggung jaweueb nyan. Nyoe lalè tanyoe teungoh peuglah droe. Ha, lalè tanyoe, ha, di meunan. Ha, bèk sampai keunoe rajah-rajah ié sabe, ya. Ha, bèk jeuet rajah sabe, jeuet ié aqua mantong nyan rajah sabe. Ha. Beuyakin, beuseumangat, beusemangat, beuyakin, beuseumangat tanyoe, bandum nyoe keudroe tanyoe. Bandum keudroe nyoe nyang teupeue nyan. Ha, kon kureueng chik masalah nyoe. Keudroe bandum. Ha, maka peuteumah bèk keunoe peungeut bak gob, ha, leubeh-leubeh kalau macam iktikeuet-iktikeuet jinoe nyang ka jisomprot bak geutanyoe. Ha, nyan teupeue toh nyang beutôi tan salah, nyoe tacok laju nyan. Ha, maka nyoe peureulèe ileumèe tauhid nyan cit ulèe buku nyoe. Ha, tauhid nyan. Bèk keunong itaki bak iktikeuet-iktikeuet nyang sesat, ha, di ureueng-ureueng nyang peutrok kiamat. Nyang ureueng peutrok kiamat, ha, bèk tuléh Nabi. Bèk tuléh Nabi peugah han teudong kiamat keucuali ateueh tangan manusia jahat. Bèk tuléh Nabi, kiban cara beuék teujadi tangan manusia jahat, jeuet teudong kiamat. Mata lakèe bak Allah bèk roh geutanyoe lakèe. Nyan bukti di Allah Taala. Ha, berarti deungon na ileumèe, kemudian na taamal, insya Allah geupeulahara tanyoe seluruh mara bahaya. Ya, oleh Tuhan geukheun lam ayat nyang baca bunoe, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa ya'fu an katsir." Dan apa saja nyang ka teutimpa keu gata musibah, maka nyoe deungon useuha tangan gata keu Tuhan. Ata talakèe keudroe droe musibah bala-bala nyoe deungon useuha tangan gata. Ha, hana saboh musibah keucuali deungon useuha tangan gata. Musibah macam-macam. Wa ya'fu an katsir, le that keu Tuhan le peumeu'ah. Ha, tasalah-salah. Tun kira hana meu'ah kiban? "Walau yu'akhidullahu nasa bima kasabu ma taraka 'alal ardi dabbah. Walakin yu'akhirukum ila ajalin musamma," kheun Tuhan. Kalaulah lôn azeueb kheun Tuhan manusia-manusia nyoe gara-gara useuha-useuha brôk awaknyan, ma taraka 'alal ardi dabbah. Hana tinggai lé ateueh bumoe nyoe meusaboh binatang. Hana tinggai lé. Jadi, nyoe dum takalon, padum na keusalahan-keusalahan bak tanyoe. Teukeudi Tuhan, meunyoe geucipta gara-gara useuha tabrôk tanyoe, hana lé rumoh deungon droe keu Tuhan. "Walakin yu'akhirukum ila ajalin musamma." Tapi, han lôn lom balée lé keu Tuhan. Na watée teuteuntu teungoh, cok teungoh uroe kiamat. Mana peue nyang teukeureuja tanyoe? "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Ya, padum na ubé theu tanyoe takeureuja gét, Allah geukalon. Ubé theu takeureuja brôk, geupeuleumah, ya Allah tengok. Yarah, geupeuleumah. Ha, bandum lam ileumèe tu, ha, yarah, geupeuleumah bak tanyoe nyoe, atakah. Sehingga watée trôn surat ayat "Iza zulzilati" nyan, ata ayat nyan bak ujong keudeh, "Faman ya'mal misqala." Nabi deungon Abu Bakar teungoh pajoh-pajoh makanan. Geupeugah lé Abu Ayyub Al-Ansari, Nabi ngon Abu Bakar teungoh pajoh-pajoh makanan. Lalu trôn ayat "Iza zulzilati" nyan, meutheun Nabi. Jaroe hana geucok makanan lé. Meutheun keu Nabi, hana geucok makanan lé. Abu Bakar hana geuteupeue. Teungoh pajoh makanan, hana geucok jaroe, hana geucok makanan lé Nabi. Meutheun, watée trôn ayat "Iza zulzilati" nyan. Nyang keu ujong jih tadi, "Faman ya'mal misqala" nyan. Meutheun jaroe Nabi, hana pajoh makanan. Lalu geutanyong lé Abu Bakar, "Pakon Rasulullah hana pajoh makanan lé?" Ban trôn ayat tanyoe keu Nabi. Nah, "Faman ya'mal misqala," lalu Nabi kheun, "Man 'amila khairan fajaza'uhu yaumal qiyamah." Barang sigoe nyang geutem keureuja that gét keu Nabi, balasan cok teungoh uroe kiamat. "Wa man 'amila syarran yarahu fid dunya musibatan wa amrada." Nyan kheun Nabi. Meunyoe teukeureuja that gét, uroe akhirat cok teungoh. "Fajaza'uhu fil akhirah." That gét balasan uroe akhirat. Mana kheun Nabi barang sigoe dikeureuja that brôk, "Yarahu fid dunya," di dunya teukalon laju. "Musibatin," bermacam-macam musibah lé Allah, "wa amrada," geujok peunyakét. Nyang peue peunyakét bak deungoe? Tuhan jok peunyakét. Ha, peue nyang geupeuleumah lé Allah ata brôk. Di dunya laju, bukan deungon uroe akhirat. Nyan Nabi peugah. Ha, musibah teh macam-macam musibah. Allah, wa amrada, macam-macam geujok sakét, ya Allah. Watèe teukeujah ata brôk. Maka karena nyoe keuh, dan lagèe bak Allah. Jiôh geutanyoe daripada bahaya, bara bahaya, deungon lewat geutanyoe tapatéh peurintah Allah, takeureuja peue ka geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jinoe pertama-tama, musabaqah Fahmil Kutub 2021, beserta memperingati Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan meunan cit ulang tahun Abu Syik yang ke-25. Maka bunoe oleh protokol geuyue tôb masalah musabaqah nyan. Maka musabaqah Fahmil Kutub 2021 deungon rasmi malam nyoe ka geutanyoe tôb dan hasil-hasil ban lheueh geutanyoe deungoe bunoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والطاعون والزنا والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة، من زاويتنا هذه خاصة، من زاوية فروع أوليكتي خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم باعد بيننا وبين وباء بلدنا كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Nyoe keuh mantong leubeh kureueng. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.